À nos enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes mugir ces féroces soldats? Ils viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils, nos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Marchons, marchons, que sans pur, à bref l'océan. Allora, adesso direi di fare un applauso a Ivan che parla per primo per i nostri amici gilet gialli. Ah, buongiorno. C'est le seul mot que je connais en italien. È la sola parola che conosci in italiano. Mettilo al centro, così. Ok? Parla Voilà. forte. D'abord pour le protocole, je vous invite quand même à... j'ai toujours mon téléphone qui est branché. Allora, seguendo un protocollo dei gilet gialli, il suo telefono è in collegamento, adesso sta trasmettendo in diretta. Je passe à la télé et vous aussi. Quindi tutti quanti siamo ripresi in questo momento. C'est un protocole qu'on a engagé avec les Gilets jaunes depuis le début. È un protocollo che abbiamo fatto nei gilet gialli Metterlo dall'inizio. più lontano se no fischia, un pochino più lontano. Ah no, il n'a pas besoin. Voilà. Donc c'est un protocole qu'on a engagé depuis le début pour nous garantir l'authenticité de nos propos. Per garantire che quello che diciamo non venga manomesso in qualche modo. C'est très facile aujourd'hui de couper un morceau d'interview, Adesso è molto facile tagliare un pezzo di intervista, per esempio, de le sortir de son contexte oppure di farlo uscire fuori dal contesto nelle quali le parole sono state pronunciate. et de lui faire dire l'inverse. E quindi quello che esce è il contrario di quello che si voleva dire. Ça c'était pour la présentation. Questo è per presentare la cosa. Nous remercions le P101 Ringraziamo P101 qui est organisateur de ce meeting. che è l'organizzatore di questo incontro. Patricia et moi sommes Patrizia ed io de simples militants gilets jaunes siamo dei militanti dei gilet gialli et nous sommes venus en Italie pour témoigner e siamo venuti in Italia per testimoniare de notre quotidien avec les gilets jaunes. come si svolge la vita quotidiana all'interno dei gilet gialli Et comment nous percevons ce mouvement e come percepiamo questo movimento que personne n'avait pu prévoir. che nessuno avrebbe potuto prevedere. Nous voulons être très clairs, Vogliamo essere molto chiari su un nous ne punto. sommes en aucun cas des Noi délégués des gilets jaunes, Noi non siamo assolutamente dei delegati dei gilet gialli, ni des porte-paroles. né dei portaparola dei gilet gialli. Nous parlons à notre initiative personnelle Parliamo per
per nostro proprio conto, pour une raison simple, per una ragione molto semplice. il n'existe pas de structure gilet jaune, In realtà non esiste una struttura nei gilet gialli, ni de porte-parole élu non ci sono portaparole aujourd'hui. scelti, almeno fino al momento. Le mouvement est entièrement autonome Il movimento è totalmente autonomo, et indépendant de toute force politique. indipendente da qualsiasi forza politica. Il est autoproclamé, organisé localement È organizzato localmente sur les lieux de lutte. sui luoghi in cui si lotta, Donc nous parlerons exclusivement en notre nom. quindi loro parleranno a nome loro. Juste un mot, ce mouvement, la particularité de ce mouvement, La particolarità di questo movimento, vous allez pouvoir supprimer plein de questions de votre carnet, comme ça on va simplifier la chose. ha detto semplificando la cosa, Il est composé d'une multitude de gens questo movimento è composto da moltissime persone, una pluralità di persone, avec des horizons politiques différents, con orizzonti politici diversi des horizons syndicaux différents, e che provengono anche da organizzazioni sindacali diverse. apolitiques, Ci sono persone apolitiche, même des gens qui n'ont jamais voté, delle persone che non hanno mai votato même des gens qui ont voté Macron. e forse anche delle persone che hanno votato Macron, Mais tous ces gens se sont mis d'un commun accord ma tutte queste persone hanno trovato un accordo comune de laisser leur affiche politique au vestiaire di lasciare qualsiasi etichetta politica fuori et de la remplacer par le gilet jaune. e di rimpiazzarla con un gilet giallo. Je vais laisser la parole à Patricia qui va faire la présentation. Lasciamo la parola de a son côté. Patrizia che presenterà un po' la situazione e il movimento. Moi je suis là. No, perché devo tradurre e non è possibile fare così. Quindi mi dispiace, ma è così. Abbiamo preso questa decisione perché non abbiamo interpreti stellari, capisci? E poi perché... Come? Allora lui sta riprendendo e quindi non può spegnere il telefono perché è un obbligo di protocollo. Proprio lontano. No, non può mettere il silenzioso perché se mettesse il silenzioso non vedrebbe le notifiche che gli arrivano. Lui è in collegamento, capito? Purtroppo c'è questo protocollo, scusa, ma... S'il y a passage, je parle. S'il y a passage, je parle. Perché se allora non può spegnerlo né metterlo silenzioso perché sennò non avrebbe il diritto di parlare, scusate. Se lo mette lì di fronte a Mariano, che è un po' più lontano, non sentono, forse non sentono Spegnete il le... microfono di lui adesso che non parla. Devo tradurre, in realtà non so come se ne esca. Continua. Andiamo avanti. Continua. Allora, voilà, c'est bon. Buongiorno. Moi aussi je sais ce mot. Bon, je vais essayer de vous parler de ce mouvement Allora cercherò di parlarvi di questo movimento en commençant plutôt par les débuts. iniziando dall'inizio. C'est un mouvement que personne n'avait prévu. È un movimento che nessuno avrebbe potuto prevedere, Ni les partis politiques, ni les syndicats, né i partiti politici, né i sindacati, ni les experts, né gli esperti ni les médias. e neanche i mass media. Quelques semaines avant le 17 novembre 2018, Qualche settimana prima del 17 novembre 2018, jour de la première apparition des Gilets jaunes dans l'espace public, il giorno in cui per la prima volta sono comparsi pubblicamente i gilet gialli, furent publiés sur les réseaux sociaux sui molti siti web sono state pubblicate des appels à des blocages dans toute la France degli appelli per organizzare dei blocchi stradali su tutta la Francia contre la hausse des prix du carburant et notamment du diesel pour les automobilistes. soprattutto per protestare contro l'aumento dei prezzi del carburante, soprattutto quelli usati dagli automobilisti, quindi non in generale. C'est au nom de la lutte contre le réchauffement climatique
E in nome della lotta contro il riscaldamento globale, que Macron crée cette taxe qui ne concerne que les particuliers. Macron ha creato questa tassa che però concerne solo i singoli automobilisti, Alors que les plus grandes entreprises et les milliardaires qui les dirigent en sont exonérés. invece le grandi industrie e i miliardari che le dirigono non sono, sono esonerati, scusate, dal pagamento di questa tassa. Cette décision qui touche en priorité les Français qui vivent loin des villes, Allora, questa tassa colpisce soprattutto quei francesi che vivono lontani dai centri urbani, en campagne, le plus in souvent campagna, privés de transport en commun. e in molti casi queste persone sono sprovvisti, e questi centri sono sprovvisti di trasporti pubblici. Sonne alors comme une provocation. Tutto questo suona come una provocazione. Une pétition pour une baisse des prix du carburant à la pompe, Tu peux aller apparemment parce que j'ai... lancée mi-octobre par une habitante de Seine-et-Marne, recueille en quelques jours 854 128 signatures. Una petizione chiamata per un ribasso del prezzo del carburante, che è stata lanciata a metà ottobre da un abitante di Saint-sur-Marne, ha raccolto in pochi giorni 854.128 firme. Une vidéo mise en ligne sur sa page Facebook le 18 octobre par une femme habitante en Bretagne est vue plus de 6 millions de fois. Un video sullo stesso argomento che è stato postato sulla pagina Facebook di una donna che abita in Bretagna è stato postato il 18 ottobre e ha fatto più di 6 milioni di visualizzazioni. Un mouvement national est lancé pour refuser cette taxe jugée injuste. Un movimento di protesta contro questa tassa ritenuta ingiusta è stato lanciato, è stato promosso. Il s'agit de faire un maximum de bruit et de se serrer les coudes avec l'idée que nous sommes beaucoup de mécontents, désormais décidés à être vus dans l'espace public. Allora, è stato lanciato questo movimento e si trattava di fare il massimo rumore possibile e di sostenere l'idea di essere in moltissimi a manifestare il malcontento pubblicamente. Les petits, les invisibles, les moins que rien, les méprisés se rebiffent. Allora, i piccoli, gli invisibili, quelli che contano meno di niente, i disprezzati reagiscono, oppongono una resistenza. La décision est prise de porter le gilet jaune que tout automobiliste est obligé d'avoir dans son véhicule, un gilet jaune fluo destiné à être vu de loin. Si prende la decisione così di indossare un gilet giallo che tutti gli automobilisti sono obbligati ad avere in macchina, un gilet giallo che serve proprio ad essere visti da lontano. Car cette taxe sur le carburant, qui s'ajoute à tant d'autres, est la hausse de trop. Le ras-le-bol est général. Allora, questa tassa sul carburante che si aggiunge ad altre è la goccia che fa traboccare il vaso, la misura è colma. Bien sûr, cette augmentation des carburants n'a pas déclenché la colère à elle seule. Les gilets jaunes protestent aussi pêle-mêle contre toutes les taxes, les radars, la baisse du pouvoir d'achat. Allora, certo non è stata la sola causa a scatenare la collera. I gilet gialli protestano anche contro l'aumento delle tasse in generale, contro i radar, contro la riduzione del potere d'acquisto e per altre ragioni. D'autres mesures gouvernementales ont aussi contribué à faire exploser la colère. La suppression de l'impôt sur les grandes fortunes, l'augmentation de la CSG, qui est un impôt sur la feuille de paye, pour les agents publics et les retraités, le gel des retraites,
les attaques contre le droit du travail, Allora, altre misure governative hanno contribuito a far esplodere la collera, per esempio l'aumento della CSG, una tassa sulla busta paga, per i funzionari pubblici, il congelamento delle pensioni, gli attacchi al diritto al lavoro. toutes ces réformes qui viennent s'ajouter à un chômage de masse, à la suppression de nombreux services publics de proximité, surtout dans les villes moyennes et les campagnes, mais aussi les banlieues, le prix des loyers, trop élevé pour les petits salaires. Allora, tutte queste proteste sono una serie di motivazioni che si uniscono ad altre problematiche come la disoccupazione di massa, la soppressione di numerosi servizi pubblici locali, soprattutto nelle città di media grandezza e nelle campagne, ma anche nelle periferie, oppure l'aumento degli affitti che sono diventati troppo cari, specialmente per i salari più bassi. Ces attaques répétées contre le pouvoir d'achat ont plongé de plus en plus de gens dans la précarité et le déclassement social, si bien qu'à la colère déclenchée par la hausse des prix des carburants, se sont agrégées toutes les autres colères qui n'étaient jusqu'alors pas exprimées. Questi ripetuti attacchi contro il potere d'acquisto hanno precarizzato un numero sempre più elevato di persone, così come il declassamento sociale si è unito alle altre proteste contro altrettanti provvedimenti iniqui ed ingiusti ed hanno dato voce ad una rabbia generalizzata che fino a quel momento era rimasta totalmente inespressa. Comment s'organisent les Gilets jaunes? Des groupes de Gilets jaunes se sont créés partout en France, rappelant à chaque fois qu'ils ne dépendent d'aucun parti ou mouvement politique ou syndical. Allora, come sono organizzati i gilet gialli? Diversi gruppi di gilet gialli sono nati in quasi tutta la Francia, sottolineando che non dipendono da alcun partito o movimento politico o organizzazione sindacale. Ils organisent des actions et des manifestations pacifiques dans leur ville, leur village, sur les routes, les ronds-points, les places. Allora, Ils prennent la rue. Organizzano azioni e manifestazioni pacifiche nelle città, nei villaggi, sulle strade, sulle rotatorie o nelle piazze. Si riprendono la strada, insomma. Ceux qui soutiennent leur lutte sont invités à poser leur gilet jaune sur le tableau de bord de leur véhicule bien en vue et ils klaxonnent pour soutenir les rebelles et s'arrêtent pour déposer à boire et à manger. Allora, quelli che li sostengono sono invitati a mettere il proprio gilet giallo bene in vista sul cruscotto della macchina, della propria auto. Usano il clacson per sostenere questi gruppi di manifestanti e spesso si fermano per lasciare qualcosa da bere o da mangiare. Dès l'annonce des mobilisations, les Gilets jaunes ont été accusés d'être un mouvement manipulé par l'extrême droite. Allora, dall'inizio della mobilizzazione i gilet gialli sono stati accusati di essere un movimento manipolato dall'estrema destra. Les médias s'en donnaient à cœur joie. Les syndicats les ont accusés de la même chose. Les Gilets jaunes, pourtant, ont d'emblée revendiqué leur indépendance de tout parti et leur volonté de s'auto-organiser de manière horizontale. Allora, i media chiaramente ci sono andati a nozze con queste notizie. Anche i sindacati li hanno accusati della stessa cosa. I gilet gialli hanno sempre rivendicato, comunque, la loro indipendenza da qualsiasi organizzazione politica e la loro volontà di auto-organizzarsi in modo orizzontale. Ce fut donc le samedi 17 novembre que les Français ont enfilé pour la première fois leurs gilets jaunes pour manifester. Il 17 novembre, sabato 17 novembre, è stato il primo giorno in cui i francesi hanno deciso di indossare il loro gilet giallo proprio per protestare. Ce premier temps, ils l'ont appelé acte 1 et nous sommes à l'acte 9. Hanno chiamato questa prima mobilizzazione atto primo, ora siamo all'atto numero 9. Des centaines de points de blocage sont organisés et depuis cette date, jour et nuit, inlassablement, les Gilets jaunes se mobilisent pour résister et gagner.
Allora, centinaia di posti di blocco sono stati organizzati e da quella data, da quel 17 novembre, giorno e notte, instancabilmente, i gilet gialli si mobilizzano per resistere e possibilmente vincere. Chaque samedi, des manifestations ont lieu dans les villes, y compris à Paris, où affluent des gilets jaunes de toute la France, car oui, Paris est la ville capitale, là où siège le gouvernement et l'Assemblée nationale. Paris, ville où le pouvoir décide de tout et pour tous. Allora, ogni sabato sono indette delle manifestazioni nelle città, in tutte le grandi città, chiaramente soprattutto a Parigi, perché a Parigi confluiscono migliaia di gilet gialli da tutta la Francia, perché Parigi è certamente la capitale, è la sede del governo, dell'Assemblea nazionale, è la città in cui si decide su tutto per tutti. Les gilets jaunes n'ont peur de rien. Ils veulent manifester sur les Champs-Élysées, lieu symbole de luxe. Ils ne demandent à personne le droit de le faire, puisqu'ils sont chez eux, partout en France. Allora, i gilet gialli non hanno nessun timore e infatti sono andati a manifestare sugli Champs-Élysées, che sono il luogo simbolo del lusso. Ci sono andati perché la Francia gli appartiene come gli appartengono gli Champs-Élysées. Et même si personne n'a le droit de manifester sur les Champs-Élysées, ils s'en moquent. Ils déferlent sur ce qui s'appelle la plus belle avenue du monde avec leurs gilets jaunes. Malgré la police qui les malmène, les gaz et utilise des canons à eau pour les repousser. Allora, si riversano sugli Champs-Élysées anche se sarebbe vietato, proprio perché vogliono occupare tutta la Francia e malgrado la polizia usi ogni mezzo per scacciarli, manganelli, gas lacrimogeni, cannoni ed acqua, loro sono lì, sono sempre lì. Une police qui a reçu pour ordre de ne pas laisser faire, qui les encercle, les bloque pendant des heures sur ordre du gouvernement, gaz lacrymogène, flashback, balles, pardon, grenades GLI F4, ça c'est les flashballs. Tout un arsenal est réquisitionné pour faire face aux gilets jaunes. Les policiers visent la tête, frappent sans distinction, jeunes, vieux, hommes, femmes. Allora, la polizia ha ricevuto l'ordine di respingerli, l'ordine di accerchiarli e bloccarli anche per ore. Usano, oltre ai gas lacrimogeni, queste flashball, che è il nome commerciale di queste armi, e vi dico anche che prima usavano un fucile che poteva sparare una flashball alla volta, adesso sono stati dotati di una sorta di mitra che può sparare fino a 6 flashball alla volta. Oltre a questo utilizzano delle granate, le GLI F4, che sono granate normalmente usate dalla polizia per rompere gli accerchiamenti. Sarebbe vietato, in molte nazioni d'Europa lo è, usarle per questo tipo di manifestazioni, anche perché esplodendo provocano una momentanea sordità. Quindi sono molto assolutamente violente. E con queste flashball colpiscono tutte perché si sono sparate ad altezza uomo, non importa che siano giovani, donne, anziani o altro. 13 gilets jaunes sont morts depuis le début du mouvement. Des centaines ont été blessés et certains gravement. Dall'inizio delle mobilitazioni sono morte 13 persone, ci sono state centinaia di feriti, alcuni molto gravi. À la violence sociale qui les frappe depuis des dizaines d'années, s'ajoute donc maintenant la violence policière et la désinformation des grands médias, télé, radio et presse écrite, détenus par des multinationales et de gros actionnaires. 10 milliardaires possèdent la presse française. Et ces médias diffusent en continu des images et des commentaires pour décrédibiliser leur lutte. Mais rien n'y fait. Les gilets jaunes continuent et le soutien de la population reste majoritaire. Alors on peut se demander qui sont ces gilets jaunes qui sortent partout,
s'attaquent au gouvernement et à sa politique injuste et que personne n'attendait. Quindi possiamo chiederci chi sono questi gilet gialli che compaiono un po' dovunque in Francia, che si oppongono al governo e alla sua politica ingiusta e che nessuno si aspettava. Ce sont les gens insultés par Macron qui déclaraient « Je ne céderai rien, ni aux fainéants, ni aux cyniques, ni aux extrêmes ». Allora, i gilet gialli sono quelle persone insultate da Macron che ha dichiarato non cederò niente né ai nullafacenti, né ai cinici, né agli estremisti. Quindi lui non prende una lira, visto che è nullafacente cronico. Alors lui, il prend... Ouais, d'accord. Voilà, tu peux continuer. Traversez la rue si vous voulez trouver du travail, disait Macron. Alors, Et il l'avait lancé à des chômeurs. C'était bien trouvé. Allora, attraversate la strada se volete cercare un lavoro. Questo aveva risposto ad alcuni disoccupati. Un président mal élu qui ne roule que pour les plus fortunés, les nantis et le patronat, qui avait déclaré lors d'un discours prononcé à l'étranger: les Français sont des Gaulois réfractaires. Un presidente maleletto che governa solo per i più agiati, i privilegiati ed il patronato e che in occasione di un discorso tenuto all'estero ha dichiarato i francesi sono dei galli refrattari. Les gilets jaunes, ce sont les gens qui furent aussi insultés par le précédent président, François Hollande, les sans-dents, expression utilisée pour désigner les pauvres. Rappelons en France qu'il y a plus de 9 millions de personnes qui vivent sous le seuil de pauvreté e 6 milioni di chômeurs. Allora, i gilet gialli sono anche gli stessi che sono stati insultati dal presidente François Hollande quando ha usato l'espressione senza denti proprio per rivolgersi ai poveri. Ricordiamo peraltro che in Francia ci sono 9 milioni di persone che vivono sotto la soglia di povertà e 6 milioni di disoccupati. Les gilets jaunes, ce sont des ouvriers, des employés, des précaires, des agents du service public, des retraités, des artisans, des auto-entrepreneurs. Allora, i gilet gialli sono operai, impiegati, precari, agenti di pubblico servizio, pensionati, artigiani e piccoli imprenditori. Tous ceux qui ne peuvent plus vivre dignement du fruit de leur travail et qui ont décidé de relever la tête en s'organisant sans parti ni syndicat, qui décident eux-mêmes des formes de leur lutte. Sono quelli che non riescono più a vivere dignitosamente del loro lavoro e che hanno deciso di organizzarsi e di alzare la testa, di organizzarsi senza partiti né sindacati e di decidere le proprie forme di lotta. Les gilets jaunes, ce sont des gens de province qui se rebellent, qui ont le sentiment de ne jamais être entendus, reconnus comme des citoyens à part entière. Sono anche quelle persone che provengono dalla provincia e che si ribellano, che hanno il sentimento di non essere ascoltati e che vogliono essere considerati cittadini a tutti gli effetti. Comment agissent les gilets jaunes? Come agiscono i gilet gialli? Les gilets jaunes marchent sur la route, sur l'autoroute et les boulevards périphériques pour protester. Allora, i gilet gialli per protesta camminano per le strade, le autostrade, le strade di circonvallazione. Les gilets jaunes bloquent les péages des autoroutes et laissent les véhicules passer gratuitement. Bloccano i caselli delle autostrade lasciando passare le auto senza pagare il pedaggio. Les gilets jaunes manifestent devant les grandes chaînes de télévision, Protestano davanti alle sedi delle grandi televisioni, les entreprises multinationales, davanti alle catene delle multinazionali, les gros centres commerciaux i grandi centri commerciali ou encore bloquent les accès des camions au dépôt de carburant. oppure bloccano ai camion l'accesso ai depositi di carburante.
Les gilets jaunes occupent des ronds-points. Occupano le rotatorie e le bloccano. Les gilets jaunes y construisent des cabanes pour se prémunir de la pluie et du froid, parce qu'ils savent que ça va durer longtemps. Costruiscono dei ripari dalla pioggia e dal cattivo tempo proprio perché sanno che non finirà presto, che durerà ancora questa lotta. Les gilets jaunes brûlent des palettes de bois pour se réchauffer. Allora, bruciano dei pezzi di legno per scaldarsi. Les gilets jaunes ont parfois passé le réveillon de Noël dehors, sur les lieux qu'ils occupent, jour et nuit. Le sapin de Noël, les gilets jaunes l'ont mis dehors, sur leur nouveau lieu de vie, et ont partagé la bûche de Noël. Molti di loro hanno passato il Natale nei luoghi che occupano ormai da mesi, giorno e notte. Hanno fatto lì il loro albero di Natale e hanno mangiato insieme condividendo la bûche. La bûche è un dolce tipico francese del Natale, nota. Voilà. Des pâtisseries sont réalisées aux couleurs des gilets jaunes. Des victuailles, des couvertures sont apportées sur les ronds-points par ceux qui les soutiennent. Sono stati fatti anche dei dolci proprio con i colori dei gilet gialli e sulle rotatorie vengono portati cibo e coperte per chi ne ha bisogno. Et cette table ouverte, on partage, on discute, on fait face ensemble. On veut construire un autre avenir pour nos enfants. E proprio qui sulle rotatorie la tavola è aperta a tutti perché si condivide il cibo ma si discute anche. Si affrontano insieme le difficoltà perché c'è la volontà di costruire insieme un altro futuro per i nostri figli. Ainsi a surgi une fraternité retrouvée, une solidarité de tous les instants et le sentiment de ne plus être seul, chacun dans son coin, avec ses difficultés, son salaire insuffisant pour finir le mois, sa peur de la précarité, des temps partiels imposés, du chômage. Allora, abbiamo ritrovato una fraternità, una solidarietà che è sorta, il sentimento di non essere più soli nel proprio angolo, ognuno con le proprie difficoltà, con un salario insufficiente ad arrivare a fine mese, il timore della precarietà, del part-time imposto, della disoccupazione. Une peur partagée par les retraités qui ne peuvent pas vivre avec leur pension que Macron a prévu de diminuer en 2019. Un timore condiviso anche dai pensionati che hanno già difficoltà a vivere con quanto ricevono e che ora Macron vuole diminuire a partire proprio dal 2019. Les gilets jaunes, ils se réunissent, ils écrivent leurs revendications dans des cahiers de doléances, ils portent le drapeau français et chantent la Marseillaise. I gilet gialli si riuniscono, scrivono la loro carta di rivendicazioni, portano la bandiera francese e cantano la Marsigliese. Dai, ancora. Il faut les imaginer, ces femmes et ces hommes qui écrivent leurs revendications, discutent du futur dans des assemblées citoyennes sur un parking de supermarché à 21h dans un froid glacial. Rien n'est impossible. Possiamo immaginarli questi uomini e queste donne che scrivono le loro rivendicazioni, che discutono del loro futuro a queste assemblee cittadine organizzate in un parcheggio magari di un supermercato alle 9 di sera con un freddo glaciale. Questo vuol dire che niente è impossibile. Les gilets jaunes sont les héritiers des sans-culottes de la Révolution française de 1789. I gilet gialli sono gli eredi dei sanculotti della rivoluzione del 1789. Les gilets jaunes, c'est le peuple français. I gilet gialli sono il popolo francese. La
tornade qui agite la France depuis 2 mois est une véritable levée populaire à l'encontre du président de la République. L'homme qui voulait gérer la France comme une start-up, qui s'annonçait comme le chef d'État qui allait réformer la France, conformément aux recommandations de l'Union européenne, et allait réduire le déficit budgétaire. Allora, il tornado che sta agitando la Francia da 2 mesi è una vera e propria sollevazione popolare contro quel Presidente della Repubblica, quell'uomo che vorrebbe gestire la Francia come una start-up, che si è presentato come colui che voleva riformare la Francia in conformità ai concordati dell'Unione Europea e che avrebbe ridotto il deficit di bilancio. Mais ce président, promu par les plus néolibéraux, les puissances financières, a ignoré les ressorts de la population française quand il s'agit de défendre l'égalité. Ma questo presidente, sostenuto dai neoliberali, dalle potenze finanziarie, ha ignorato le energie del popolo francese quando si tratta di difendere l'uguaglianza. Macron, qui paradait et prônait une souveraineté européenne, a désormais face à lui un mouvement populaire aspirant à la souveraineté du peuple français. Macron, che magnificava e raccomandava una sovranità europea, ha ormai di fronte a sé un movimento popolare che aspira alla sovranità del popolo francese. Quelles sont les revendications des Gilets jaunes? Quali sono le rivendicazioni dei gilet gialli? La hausse du pouvoir d'achat, donc des salaires et des retraites. L'innalzamento del potere d'acquisto, quindi dei salari e delle pensioni. Ne plus tolérer que des personnes vivent dehors. Non tollerare più che delle persone siano senza tetto. La renationalisation des services du gaz et de l'électricité pour qu'ils redeviennent des services publics. La rinazionalizzazione dei servizi del gas e dell'energia elettrica perché ritornino ad essere servizio pubblico. L'interdiction de faire du profit sur l'accompagnement et l'accueil des personnes âgées. Il divieto di trarre profitto dall'accompagnamento e dall'accoglienza di persone anziane. Une sécurité sociale pour tous, qui prennent en charge toutes les dépenses de santé. Una assicurazione sociale sanitaria per tutti, che si faccia carico della totalità delle spese sanitarie. Allouer des moyens conséquents aux hôpitaux, à la psychiatrie et à tous les domaines médicaux. Dotare di mezzi sufficienti sia gli ospedali, i centri psichiatrici e gli altri luoghi di cura. Tu veux faire quelque chose avant? Un système de retraite solidaire et socialisé et pas une retraite à points. Allora, un sistema pensionistico solidale e sociale, non più a punti come quello proposto da Macron. L'augmentation des allocations des personnes handicapées, des allocations familiales, des allocations logement. Aumento del sussidio alle persone portatrici di handicap, degli assegni familiari e dei sussidi per la casa. Je vais faire une petite parenthèse. Apre una piccola parentesi. Ces revendications datent du début du mouvement. Queste rivendicazioni sono state fatte all'inizio del movimento. Et tout à l'heure, Yvan va vous parler des nouvelles revendications qui ont surgi au cours A de ces 2 queste mois. rivendicazioni si aggiungeranno quelle di cui vi parlerà Yvon, che sono le ultime fatte dal movimento nel corso di questi ultimi giorni. Alors on continue sur les réformes, disons, antérieures, enfin, qu'ils ont contestées de façon antérieure. La réforme du système fiscal, source des inégalités criantes, permettant une meilleure progressivité dans l'impôt sur le revenu. Una riforma del sistema fiscale che è la fonte della palese disuguaglianza che permetta una migliore progressione delle tasse sul reddito. La baisse de la TVA sur les produits de première nécessité. L'abbassamento della TVA, cioè quindi una tassa, sui beni di prima necessità. Dell'IVA. Sì, dell'IVA.
La TVA è il nome francese, chiaramente. La mise en place d'une justice fiscale entre les niveaux d'imposition appliqués aux grosses sociétés multinationales et par ailleurs aux artisans, aux moyennes et petites entreprises. L'attuazione di una giustizia fiscale tra i livelli di tassazione applicati alle grandi società multinazionali e anche agli artigiani e alla piccola e media impresa. L'abandon du prélèvement des impôts à la source. La fine della ritenuta d'acconto, quindi del prelievo della ritenuta fiscale. Une réforme de l'aménagement du territoire favorisant l'installation des petits commerces et stoppant la construction de grosses zones commerciales à la périphérie urbaine. Una riforma dell'assetto territoriale che favorisca i piccoli commercianti e blocchi la costruzione di grandi centri commerciali nelle periferie urbane. L'arrêt immédiat des fermetures des petites lignes de train, des bureaux de poste, des écoles, des maternités et hôpitaux de proximité. La sospensione immediata della chiusura delle piccole linee ferroviarie, degli uffici postali, delle scuole, dei reparti di maternità e degli ospedali di quartiere, cioè a livello locale. È quello che ha fatto perché sono fesi. Prioriser le transport des marchandises par voie ferrée. Dare la priorità al trasporto merci su rotaie. Mettre en place un grand plan d'isolation des logements permettant à la fois de favoriser la transition énergétique et de limiter les coûts pour les ménages. Attuare un vasto piano per coibentare gli alloggi così da favorire la transizione energetica e limitare i costi per le famiglie. Taxer le fuel maritime et le kérosène de l'aviation. Tassare il carburante marittimo e il cherosene usato dagli aerei. Protéger l'industrie, son savoir-faire, ses emplois, en mettant fin aux délocalisations. Preservare l'industria manufatturiera, le sue competenze e chi ci lavora, impedendo la delocalizzazione. Mettre fin au statut de travailleur détaché, véritable moteur du dumping social. Porre fine allo status di lavoratore distaccato, vero motore del dumping sociale, questo secondo la nota direttiva europea. Mettre fin au CICE, compte, je ne sais plus quoi. Allora, porre fine al CICE, che è un accordo fatto da Hollande, che ha istituito una specie di sgravo fiscale per le imprese che ammonterebbe il totale a 40 miliardi di aiuti praticamente per le imprese per favorire l'impiego. In realtà a fronte di questi 40 miliardi di euro ricevuti gli impieghi sono stati, le persone impiegate sono state 1 migliaio circa, 100 più 100 meno, può darsi 1.500, adesso non la cifra esatta, però. Stopper les politiques d'austérité et refuser de payer les intérêts illégitimes de la dette publique. Fermare le politiche d'austerità e il rifiuto di pagare gli interessi legittimi del debito pubblico. Mettre fin aux quelques 100 milliards de fraude fiscale. Porre fine a quasi 100 miliardi di frode fiscale. Interdire la vente des biens communs du pays, que sont les barrages hydrauliques e les aéroports. Vietare la vendita dei beni comuni del paese, come le dighe idrauliche e gli aeroporti. Scusa. Mais les gilets jaunes vont encore plus loin.
Je continue? Ils veulent changer les institutions politiques du pays. Ma i gilet gialli vanno oltre perché vogliono cambiare le istituzioni politiche del paese. Ils veulent que soit établi le référendum d'initiative citoyenne, qu'on dit RIC, Torri jusqu'au bout. permettant aux citoyens de s'exprimer sur les lois qui les concernent. Non, non, tu vois, arrive jusqu'au bout. Parce que là, je peux. Ils veulent aussi pouvoir proposer des lois. Ils veulent donc changer la Costitution française. Chiedono che si stabilisca un referendum di iniziativa cittadina, che si chiama RIC, che permetta ai cittadini, ai francesi, di esprimersi sulle leggi che li concernono. Vogliono avere la possibilità di proporre leggi, quindi vogliono cambiare la Costituzione francese. De fait, les Gilets jaunes remettent en cause le système politique et économique jusque-là dominant, Tu peux arriver jusqu'au bout, jusqu'à... frappé par la mondialisation néolibérale et l'Union européenne, véritable machine de guerre instituant la concurrence entre les pays et privant les peuples de leur souveraineté. Les Gilets jaunes se sont levés. Ils réinventent la démocratie et la politique sur les ronds-points et dans leurs assemblées citoyennes. La peur est en train de changer de camp. I gilet gialli si sono ribellati, colpiti dalla globalizzazione neoliberale e dall'Unione Europea, vera macchina da guerra che istituisce la concorrenza tra i paesi e priva i popoli della loro sovranità, reinventando la democrazia e la politica proprio nelle rotatorie ed all'interno delle assemblee cittadine. La paura sta cambiando di campo. Scusate, all'inizio aveva detto di fatto l'intero sistema politico-economico fin qui dominante è rimesso in causa, in discussione. Que se passera-t-il demain? Che cosa accadrà domani? Aujourd'hui, on en est là. Et aujourd'hui, c'est pas aujourd'hui, c'est il y a quelques semaines. D'un côté, le pouvoir veut durcir encore la répression, ça c'est actuel, par une nouvelle loi qui sera débattue à l'Assemblée nationale début février. Tu peux arriver jusqu'au bout, comme ça je traduis. De l'autre, les Gilets jaunes refusent de se contenter des miettes consenties par Macron. Ils ne sont pas dupes non plus du débat national organisé par le gouvernement jusqu'au mois de mars. Il n'y a pas de trêve. Perfetto. Oggi siamo a questo punto. Da una parte il potere vuole rendere più dura la repressione mediante una nuova legge che sarà dibattuta ad inizi febbraio dall'Assemblea nazionale. D'altro canto i gilet gialli rifiutano di accontentarsi delle briciole concesse da Macron e non si lasciano abbindolare dal dibattito organizzato dal governo nel mese di marzo. Non ci sarà alcuna tregua. Qui va gagner? Qui va perdre? L'avenir n'est évidemment pas écrit. Mais la détermination des Gilets jaunes que nous sommes reste intacte. Et les actions continuent depuis début janvier avec plus de force et en plus grand nombre. Chi vincerà? Chi perderà? Il futuro chiaramente non è scritto, ma c'è una determinazione nei gilet gialli a restare compatti, uniti, e le mobilitazioni continuano dall'inizio di gennaio ancora più forti e più numerose. Plus que jamais, la solidarité internationale a un sens. Dans 22 pays déjà sont apparus des gilets jaunes qui bousculent les gouvernements, refusent les injustices sociales, remettent en cause les privilèges. Allora, la solidarietà internazionale ha ora più che mai un senso molto forte. In 22 paesi sono già comparsi i gilet gialli che fanno oscillare i governi, rifiutano l'ingiustizia sociale e rimettono in discussione i privilegi. Ça pourrait bien évoquer la nuit du 4 août 1789, celle de l'abolition des privilèges. Questo ricorda giustamente la notte del 4 agosto 1789, la notte dell'abolizione dei privilegi.
jamais l'aspiration à la liberté, à l'égalité, à la fraternité fait trembler les puissants. Ora più che mai l'aspirazione alla libertà, all'uguaglianza e alla fraternità fa tremare i potenti. Merci. Il y a combien de revendications qu'il faudrait faire en France? Si on les additionnait toutes, on y serait à minuit. Hanno provato a fare un conto di tante rivendicazioni, se le sommassimo tutti saremmo a 1800. D'autre part, j'ai dit en parenthèse que les revendications dont j'ai parlé sont celles qui ont été celles du début du mouvement. Ha detto bene che quelle rivendicazioni che ha letto e le ha specificato all'inizio erano quelle nate all'inizio, proprio all'inizio del movimento. Donc je souhaiterais que Yvan parle de la transformation des revendications des E ha gilets detto anche jaunes che probabilmente Yvon avrebbe parlato di come si sono modificate queste rivendicazioni nel tempo. à l'heure actuelle. Voilà. Ecco qua. E adesso c'è Massimiliano. Dai il microfono. È questo il microfono. Allora, a proposito dei piani di rivalutazione di vendicazione che avete presentato, volevo sapere se il movimento ha delle idee specifiche su immigrazione e politica estera della UE, in particolare NATO e sanzioni alla Russia. Grazie. Grazie. Tu répondras. Je vais répondre pas grand-chose. Non può rispondere un C'est granché, une question politique géostratégique è una questione politico-strategica qu'on ne pose pas à un mouvement qui che n'est non si pone a un qui n'a pas pris de movimento décision politique de fond. Je che pense- non ha preso ancora delle posizioni politiche di base. Par contre, ces questions-là sont du ressort de la démocratie. Fanno parte delle questioni coscienti della democrazia. Et le problème aujourd'hui, c'est qu'on a une oligarchie qui décide à la place du peuple sans lui demander son avis. Al momento il problema maggiore è che abbiamo un'oligarchia che decide per il popolo senza chiedergli nessun avviso. Le fameux RIC, référendum d'initiative citoyenne, È proprio quello che chiedono con il RIC di poter procedere a un referendum di pourrait iniziativa être utilisé cittadina. à cet effet. C'est-à-dire que sur une question importante, on devrait consulter le peuple. Impératif. Tramite il RIC il popolo potrebbe essere consultato e questo è un imperativo categorico. Francesco. Dove sta Francesco? Bonjour, Francesco 9 dicembre Forconi. Vedo con piacere che stanno ripetendo lo stesso o similarmente schema del 2013 dei Forconi in Italia. Il voit che le schemi di partecipazione sono le mêmes. La domanda? Sì, in sono Italia. convinto che con i presidi, blocchi stradali, manifestazioni siamo già al nono atto, non si possa andare oltre. Oh, et on peut pas aller au-delà de ça. Domanda, La question c'est avete est-ce que un vous avez punto un point oltre il quale siete disposti ad arrivare e se sì, que quale? vous pourrez supérer? Grazie. Donc un point politique que vous pourrez supérer. Allora, si prepara. Aller au dehors d'un point. Il y a un point que vous avez mis au... Il y a un point que vous voulez... Il y a un point que vous voulez rejoindre ou pas? Dans quel cadre? Alors, le mouvement ne peut continuer à l'infini, permanent. Alors, Bien. ok. Ah, vers quoi on veut aller? Prévision. Les prévisions. Les prévisions, ce mouvement. D'accord. Ne peut résister pas à l'infini. Quelle est la ligne? Oui, tout à fait. La ligne qui démarque. Ok. Voilà. Bien. Comme
l'a dit Patricia tout à l'heure, non c'est bon, ça va aller, elle va traduire, le principal c'est qu'on entende Michaela. D'abord je remercie Michaela parce que personne ne l'a fait et ça fait 2 jours qu'elle traduit tout ce qu'on dit et c'est pas facile, donc je la remercie. Moi aussi. Et en plus elle respire du gaz qui vient de France e ça c'est pas simple. Allora, la cosa, vabbè, a parte i ringraziamenti, prima sono uscita perché mi sono avvicinata al gilet d'Yvon che è pieno di un gas che mi ha bloccato praticamente la gola e il naso, tanto per dire come sono le condizioni. Maintenant, Ora, la force des gilets jaunes aujourd'hui c'est quoi? qual è la forza dei gilet gialli ora, al momento? On a remarqué que le fait que les gens se réunissent, Il fatto che le persone si mettano insieme, qu'ils sortent de chez eux, qu'ils éteignent leur télé et qu'ils parlent. che spengano la televisione e parlino insieme uscendo dalle proprie case, On assiste à une prise de conscience politique énorme. è una presa di coscienza politica enorme. Les gens ont pris conscience que leur destin, j'ai bien écouté Mariano, et quand j'écoute ce qu'il a vécu, ça représente tout à fait ce que les gilets jaunes ne veulent pas vivre. Allora, quello che ha vissuto Mariano è proprio esattamente quello che le persone non vogliono più vivere. Les gilets jaunes sont au stade où ils ne font plus confiance aux hommes politiques, I gilet gialli non danno alcuna fiducia né agli uomini né alle personalità politiche, aux partis politiques né ai partiti politici, et aux médias. né ai mass media. Suite à ça, la réflexion est entrée et on commence à avancer sérieusement. Allora, stiamo iniziando a riflettere, lo facciamo seriamente, ma siamo agli inizi. Hier soir à Caen, il y a eu une assemblée générale de gilets jaunes. Ieri sera a Caen c'è stata un'assemblea generale dei gilet Il y avait gialli, quelque chose comme 400 personnes sur place c'erano almeno 400 persone. qui ont mis en place, on commence à s'organiser politiquement, on a commencé à mettre en place des commissions, Hanno iniziato a creare delle commissioni, des systèmes de défense pour les gens qui vont être emprisonnés, dei sistemi di difesa per le persone messe in prigione. Il faut savoir que la répression en France devient terrible Al momento la repressione in Francia sta diventando veramente terribile et le mot d'ordre de cette assemblée générale c'est on se bat pour la dissolution de l'Assemblée nationale. e la parola d'ordine è stata ci battiamo per la dissoluzione dell'Assemblea nazionale, Pour une raison simple, per una ragione molto semplice: bloquer les réformes néfastes du gouvernement actuel. bloccare le riforme nefaste dell'attuale governo. Suite à ça, élection d'une nouvelle Assemblée nationale où les gilets jaunes doivent être plébiscités et majoritaires. Dopodiché si procederà all'elezione di un'altra assemblea nazionale in cui i gilet gialli dovranno essere maggioritari. Cette Assemblée nationale n'aura un mandat unique. Aura un mandat. Questa assemblea nazionale avrà un mandato unico: Mettre en place une Assemblée constituante. creare un'assemblea costituente. Aujourd'hui, je crois que beaucoup de partis politiques en France plaident pour une 6e République. Molti partiti in Francia chiedono la Sesta Repubblica. Les Gilets jaunes proposent l'an 1 de la démocratie. I gilet gialli propongono l'anno 1 della democrazia. C'est une chose inédite, È una cosa totalmente inedita ça n'a jamais été mis en place dans aucun pays. perché non è stata mai stata fatta da nessun paese precedentemente. Quand on regarde de près, les prémices de la Révolution française en 1789 ont commencé sur ces bases-là. E pertanto, se guardiamo bene, le premesse della rivoluzione francese del 789 furono proprio queste. La démocratie directe, à notre avis, donnera la solution, La democrazia diretta, secondo loro, darà la soluzione, puisqu'au lieu d'élire des représentants perché invece di eleggere dei rappresentanti qui bafouent les voix du peuple dès l'élection terminée, che non prendono in considerazione, una volta terminate le elezioni, non calcolano più le leggi in favore del popolo e non le prendono in considerazione, le peuple votera directement ces lois. il popolo deve votare direttamente queste leggi, le sue leggi. Je voudrais dire un mot quand même sur une chose qui me paraît importante, parce que Vorrebbe dire qualcosa su un argomento che gli sembra importante. on met dans la tête des peuples qu'ils ne sont pas capables de s'occuper
eux-mêmes. Quello che passa tra la gente è che, non sono, che le persone non sono capaci di occuparsi di se stessi. On était dans un petit magasin ce matin Oggi erano in un piccolo et negozio, on a parlé avec des gens italiens qui étaient là. hanno parlato con delle persone che erano La lì personne m'a dit e qualcuno gli ha detto le peuple italien n'est pas capable de faire ce Che- que vous faites en France. il popolo italiano dice noi italiani non siamo capaci di fare quello che avete fatto voi in Francia. Ça, c'est le discours de l'oligarchie pour moi. Questo è esattamente il discorso dell'oligarchia per Il lui, y a 2 mois, on disait la même chose du peuple français. perché 2 mesi fa si diceva la stessa cosa del popolo francese. C'est tout. Voilà, è tutto quello che voleva dire. Je rappelle quand même que je parle en mon nom. et en Ricorda aucun cas- prima di tutto che parla a nome personale, a titolo personale Voilà. e non a nome di tutti i gilet gialli. Maintenant, l'analyse que vous faites est juste, L'analisi che hai fatto è giusta je pense. Et d'ailleurs, c'est pour ça aujourd'hui e è per que questo che oggi les partis politiques en place i partiti politici font partie du vieux monde. fanno parte per noi di un mondo vecchio, Parce qu'ils sont restés dans ce clivage gauche-droite perché sono rimasti in questa clivage fra sinistra e destra che forse oggi non esiste più. Donc c'est vrai. En France, on sait qu'on a la mondialisation In Francia abbiamo una globalizzazione profite à 40% de la population à peu près. Bénéficie. della quale Et bien. gode il 40% della popolazione. Et il y a 60% de la population Il 60% della popolazione qui subit la mondialisation. che invece la subisce questa globalizzazione. C'est cette population-là qui est dans les gilets jaunes. E è questa popolazione che fa parte dei gilet gialli. L'élite ne comprend pas du tout. Per Puisque questo elle, le elite non comprendono pour elle, assolutamente, c'est ticket gagnant. Enfin, elle gagne toujours sur la mondialisation. perché loro hanno sempre da guadagnare con la C'est globalizzazione. pour ça qu'il y a de fortes chances que ce soit la démocratie qui prenne place à ce système. È per questo che forse ci sono delle forti possibilità che possa essere la democrazia che prenderà il posto di questo sistema Ça oggi serait la vigente. seule réponse possible, Sarebbe la sola risposta possibile, valide valida et efficace. e efficace. Je pense que Moreno a bien répondu. Ha detto che Moreno ha risposto esattamente alla domanda. Votre question est, je dirais, primordiale. Una questione Très primordiale, importante. molto importante. Sì, sì. Cependant, dans l'état des Gilets jaunes aujourd'hui, qui est un mouvement qui a 2 mois, E i gilet gialli sono un movimento che ha 2 mesi. même si l'éveil politique commence à se faire sentir, E anche se il risveglio politico inizia a farsi sentire, pour l'instant nous avons 2 questions. per il momento abbiamo 2 questioni fondamentali. Nous débarrasser de l'oligarchie qui dirige le pays Prima cosa, sbarazzarsi dell'oligarchia et répondre aux besoins du peuple. e rispondere ai bisogni del popolo. Votre question tombe sur de l'économie pure et je pense que ça viendra dans les débats. La tua questione è di economia pura. Penso che verrà nei dibattiti. Les Gilets jaunes vont découvrir une chose importante, je pense, c'est E mon avis forse personnel. i gilet gialli, questo è il suo punto di vista personale, probabilmente scopriranno qualcosa di importante. La démocratie, c'est le pouvoir au peuple. La democrazia è il potere del popolo. Le peuple européen n'existe pas. Il popolo europeo non esiste. Si, si. Alors, sont 3 questions. La première, si vous allez rencontrer Di Maio. La deuxième, c'est pourquoi vous n'avez pas pris en considération quelque chose comme la plateforme Rousseau, que c'est la plateforme pour le mouvement 5 étoiles. Et la troisième, c'est si vous allez vous candidater aux élections européennes. Alors, Et pourquoi, si jamais vous n'allez pas le faire. la particularité qu'ont les médias, La cosa particolare che hanno tutti i mass media c'est d'être attaché à 3 questions. è di fare esattamente le stesse 3 domande. Ces 3 questions. Queste 3 questioni che tu hai posto. Nous ne rencontrons pas Di Maio Non incontreremo Di Maio pour une raison simple. per una ragione molto semplice. Nous n'avons aucun mandat. Non abbiamo nessun mandato
Je ne suis pas un homme politique. Lui non è una personalità politica, Je suis un gilet jaune sono un gilet giallo qui compte pour un. che conta per uno, parla a nome di se stesso. Monsieur Di Maio est le chef du gouvernement italien. Il signor Di Maio è uno dei capi del governo italiano. Je pense que c'est un homme politique important, Pensa che sia un uomo politico importante, mais je n'ai pas de conseil à lui donner ma non ho nessun consiglio da dargli sur la conduite de son pays. sulla condotta, su come deve governare il suo paese. Je pense que je laisse cette question-là au peuple italien. Lascia questa cosa, questo compito al popolo italiano. La deuxième question, c'était quoi? Parce que vous avez fait quelque chose comme la plateforme Rousseau Alors, sur la plateforme... sulla la piattaforma Rousseau ça tient dans la même réponse. è nella stessa risposta. Hier soir à l'Assemblée Générale à Caen, Ieri sera all'Assemblea Generale a Caen on a commencé à s'organiser pour hanno réfléchir iniziato a organizzarsi per riflettere, per iniziare a un riflettere système de communication a un interne. sistema di comunicazione interno, Puisqu'aujourd'hui nous utilisons uniquement Facebook, perché per il momento utilizzano solo Facebook, qui a été une arme redoutable pour nous, che è stata un'arma molto utile per loro, mais qui bien sûr nous ne contrôlons pas entièrement. ma che chiaramente non è controllata al 100% da loro. Ensuite, c'est les élections européennes. Oui, pourquoi vous prendere Alors, sur les élections européennes, sulle elezioni europee? il faut bien se mettre dans la tête que même si ça Bisogna serait le souhait capire che anche se fosse quello che vogliono de beaucoup d'hommes politiques de récupérer le mouvement des Gilets jaunes sur cette question, un gran numero di uomini politici per prendere un po' di gilet gialli dalla loro parte, si on analyse un peu la situation actuelle, se analizziamo un po' la situazione attuale, on se rend bien compte que l'Union européenne n'est pas étrangère aux Ci rendiamo problèmes conto rencontrés par les Gilets jaunes. che l'Unione Europea chiaramente non è estranea ai problemi che incontrano ogni giorno i gilet gialli e per i quali sono À ma formati. connaissance, il n'y a pas de projet d'aller aux élections Quindi européennes. che lui sappia non c'è nessun progetto per presentarsi alle elezioni europee, Toujours pour cette raison que nous sommes pour l'instant sans organisation. sempre per la stessa ragione, perché non hanno al momento un'organizzazione. Et mon avis personnel maintenant, Il suo punto di vista personale adesso, quindi non dei gilet gialli ma suo personale, c'est que nous devons boycotter ces élections. è che noi dobbiamo assolutamente boicottare queste elezioni. On ne soigne pas une plaie Non si cura una piaga, una ferita, avec l'arme qui l'a faite. mediante l'arma che l'ha provocata. Oui, il est très vaste ce mouvement. Questo movimento è molto ampio. Ce qui est intéressant aujourd'hui, Quello che è interessante oggi c'est que des intellectuels è che proprio degli intellettuali commencent à s'y intéresser. cominciano ad interessarsi loro al movimento. J'aime pas tellement faire de la publicité, mais, Non ama molto fare della pubblicità, nous suivons. Ça, après, c'est des avis personnels qui se déplacent, mais on sait que par exemple sur le référendum d'initiative citoyenne, per esempio sul RIC, questo referendum di iniziativa cittadina, Étienne Chouard Etienne Chouard a fait une théorie ha creato una teoria, Chi ha merita teorizzato qualcosa che merita la nostra attenzione. mais aujourd'hui c'est tellement vaste ce sujet et la richesse du débat est tellement importante, Ma la ricchezza di questo dibattito è talmente importante s'accrocher sur une personne serait une erreur. che soffermarsi solo su una personalità sarebbe chiaramente un errore. Toutes les idées sont à étudier. Tutte le idee vengono prese in considerazione. Si les élections européennes, Macron il va choper les moins de 20%. Il devrait dégager Macron. Si on arrive à une abstention aux élections européennes, Si Macron il va prendre moins de 20%. oui, mais je vais quand même dire ça. Disons qu'on arriverait à 80% d'abstention
aux élections européennes, eh ben, je pense que la Commission devrait démissionner. Allora, D'abord, on voudrait remercier les Italiens de nous recevoir. quello che vuole dire agli italiani è prima cosa ringraziarli per averci ricevuto. Et si on a pu un peu les éclairer sur ce qu'on fait en France et que ça leur donnerait des idées, des envies de faire pareil, eh ben, ce serait formidable. Alessandro dalle rue. Grazie. Ah, C'est très difficile. D'abord, je n'oserais pas donner les conseils à quelqu'un. prima cosa è molto difficile dare dei consigli a qualcuno. Maintenant, si le peuple roumain Però se il popolo della Romania peut s'inspirer de ce qui se passe en France, può ispirarsi a quello che sta succedendo ora in Francia, prendre en main cette idée du référendum d'initiative citoyenne, prendere in mano per esempio quest'idea, far propria quest'idea del referendum d'iniziativa cittadina, vous savez que ça sera très difficile, sapendo che sarà molto difficile, mais c'est le meilleur moyen pour le peuple de répondre à ces questions. ma è il modo migliore per il popolo per rispondere a queste domande.